Takulandilaninso kuti lomvera pano pawalesi Nyasa VoiceBox pamene dziko la Malawi limapezapo mawu ake polankhulapo nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsalidwa bwino kwa malamulo pamene pa chizungu timati politics, governance and the rule of law. When we talk about the rule of law, dziko la Malawi has a constitution imene timati the Republic of Malawi Constitution amene ena muchichewa timatcha kuti malamulo akulu oyendetsera dziko lino la Malawi. Ndipo malamulo amenewa pali section ina imene amati section 32 imene muchizungu imanena kuti freedom of association kapena muchichewa chomveka bwino tikunena kuti ufulu wosankha kumene munthu ufuna kupita ku bungwe kapena ku chipani kapena anthu amene umakhala nawo. Ndipo section 32 imene muchingerezi imanena kuti mu subsection 1 every person shall have the right of freedom of association which shall include the freedom to form associations. Muchichewa timati aliyense ali ndi ufulu wosankha bungwe, chipani kapena gulu limene iyeyo akufuna kujoina. Ndipo ufulu umenewu umapitiriranso kunena kuti munthuyo ngati akufuna akhoza kuyambitsa gulu lake, chipani chake kapena bungwe lake monga iye waonera kuti zimuthandiza. Kupitira pamenepo subsection 2 ya malamulo omwewo imanenanso kuti palibe munthu amene adzakakamizidwa kujoina gulu, bungwe kapena chipani kapena china chilichonse chimene iye sakufuna kujoina. Ndiye masiku awiri apita wawo mene president athu alizachakwera anali ku Mwanza taona modzi mwa anthu amene amenyera ufulu muno Malawi bambo Redson Munlo akupanga exercise ufulu wawo ojoina chipani pamene ajoina nawo chipani cha Malawi Congress Party kapena kuti MCP. Ndiye kwathu kuno ku Malawi zimene zikachitika kuti munthu wotchuka wandale kapena omenyera maufulu akajoina chipani kapena kusiya chipani ambiri amalankhulapo komanso olankhulawo amakhala ochuluka ndipo zolankhulazo zimakhala zambiri. Ndiye munthu mmodzi amene wayikapo ndemanga kapena kuti maganizo ake pakujoina kwa chipani cha MCP kwa Redson Munlo ndi bambo Charles Ben Longwe. Charles Ben Longwe amene sikuwadziwa ndi mmodzi amene mwa Malawi amene amenyera ufulu amene amakhala mu dziko la South Africa. Ndipo ngati mukufuna kumva zambiri za Charles Ben Longwe mukhoza kungopita pa Nyasa VoiceBox pano ndi kupanga search Charles Ben Longwe ndipo mupeza maaudio awo amene akhala kulankhula mbuyomu pa nkhani za ndale kumenyera maufulu komanso nkhani za kutsalidwa kwa malamulo zimene zimati politics, good governance and the rule of law. Lero maaudio yawo imene anena kuti chipani za ku Malawi kapena kuti zipani za ku Malawi Ndizowola iwo akuyamikira bambo Redson Munlo pakujoina chipani cha MCP. Mukuganiza kwawo Ben Longwe akuti chipani cha MCP ndi chipani chokhacho kuno ku Malawi chimene chili chowola chifukwa chokuti zipani zonse za ndale kuno ku Malawi zidawola nkati zimangokongola kunja koma chipani cha MCP sichowola. Ndiye tipita limodzi kuti kudabereso bambo Charles Ben Longwe akunene nanje zimenezi kuti ngati kuli chipani chimene chali chowola kuno ku Malawi chipani chake ndi cha Malawi Congress Party. Iwonso akunena kuti ngati kuli chipani china choti sinaole ndi chipani cha United Democratic Front kapena kuti UDF. Kwa iwowo mukuona kwawo kuti zipani ziwiri zokhazo UDF ndi MCP ndi zipani zimene munthu wanzeru zake akhoza kupita nokajoina. Nkhani inanso imene akamba Redson Munlo ndi akuti ku Malawi kuno tikufunika atsogoleri amene amakhululukira anzawo andale komanso wina aliyense. Ndipo achakwera ndi mtsogoleri yekhayo amene ku Malawi kuno waonetsa mtima wokhululuka. Dear, once again, welcome to Nyasa VoiceBox. We thank you for tuning in. Let us listen to the audio of Charles Ben Longwe, which was originally recorded and aired on Friday, the 26th of January, 2024. If you are new here and you'd like to gain more insight and knowledge on politics, good governance, and the rule of law in Malawi, please consider subscribing and you shall help the channel grow immensely and will forever be grateful to your contributions. Please don't forget to comment your opinions on the matter in the comment section below. But mwachizolowezi tukupemphani kuti khala nthawi lemu omanga dziko chifukwa choti aliyense kuno ku Malawi nzeru zake sizimachepa tonse ndife anthu anzeru ndipo zokamba zathu zikhoza kuthandiza kumanga dziko la mtendere, dziko lopita patsogolo limene ife tikhoza kumasangalalamo komanso ana athu ndi zidzukulu zimene zikubwera kutsogoloko zikhoza kumadzasangalala kuti dziko la Malawi ndi dziko labwino, dziko la mtendere. Let us stay together and listen to the audio of Charles Ben Longwe. Takulandilaninso kondedwa omvera lero lino pa 26 January 2024 and it happens to be on Friday. Well, my time says 11 minutes after 17 hours. Mene is 11 minutes past 5. Chigawo chimene chakumadzulo. Ndipo lero lino muli ndi inenso Ben Longwe. Chinthu choyambirira chimene ndifuna ndichiyankhule pano ndichonena kuti kuyamikira Commandant Redson Munlo pa chisankho chimene achipanga
kukajoina Malawi Congress Party. Chimene ndingayankhule ichocho ndi chipani. Ndipo aliyense ali ndi ufulu ojoina chipani china chilichonse. Ndipo ineyo Ben Longwe ndikuona kuti kulibe chipani china chilichonse chimene Redson Munlo akanatha kuchijoina apart from Malawi Congress Party. Chifukwa zipani zinazi kupatula mwina UDF koma na zinazi ndizinawuola kalekale. Zili ngati papaya limene likuoneka kuwezuka kunja kumaoneka kuti kunja kuli bwino lapya. Kapena mango limene likuoneka kuti kunja likuoneka kuti lapya. Komano mkatimo muli mphusi zokha. That is what is happening in these other parties. Tiziyankhula chilungamo pano, mosabisa, mosapyatira, mosapindira ndevu mkamo. Zipani zimene zimaoneka kuwezuka kunja ngati papaya likakhala mtengo kapena mango kuoneka kuwezuka kuti koma kumasirira kuti koma ndera pyabwi. Pansipa ndikukhala ndi molalo yambiri ndithu anthu ndikukhala ndi molalo komati koma papaya lili likuoneka kuti lapya bwino. Koma kuti mupite mukalicheke mulione mkatimo mukopeza kuti ndilowola ndilovunda muli mphusi likununka ndezipani zinazi. Ndiye panopo ngati kuli zipani zonena kuti munthu akhoza kupita ndi kukajoina ndekuti ndi MCP kapena UDF. That's all. Ndezipani zimene munthu akhoza kukajoina zimenezo. Ino amene mwathamangitsidwa kuzipani zina, kuchotsedwa kuzipani zina, chifoti chizipani zanuzo Ndizowola, thamangirani ku UDF akakulandirani. Thamangirani ku MCP akakulandirani. That's what I can say here. Mwayiona ameneyo. Tisamakhale pano ndikumangokhalira milandu zaka koma zinayi tikukambira milandu nkhani imodzimodzi. Kusamvana, kusakhululuka, kuonesa kuti wankulu ndani, amafa kuonesa kuchinga ndizazo. Tisakhale pano kukhalira imeneyo. Ineyonso siningakhale kuotchedwa kuti omenyera ufulu, ndizimenyera ufulu ndizatenga anthu kwachosa ku Malawi Congress Party ndikumakayikira ndikumakaponya mu papaya lowola. Looneka kunja kubwino koma mkati molola azikadya mphusi. I cannot do that. Zimenezo ndiyankhule zimenezo. Chifukwa mwina mwake simukundimvesesa, komano let me tell you the truth. Zipani zinazi ndizokuti zikuoneka kuwezuka kunja, kumaoneka zabwino kunja, koma mkati muli mphusi. Ndipo olomutachita zabwino za mtundu wanji. Mwachisanzo. Redson Munlo lero alandiridwa ndi Dr. Lazarus Makakathe Chakwera, the state president of our nation, lero ku Mwanza ku constituency kwawo kumene amalandiridwa. Mwayiona imeneyo. Ankaka Elson ho Ankaka, a honorable Nkaka pena a secretary general a Malawi Congress Party anadzuka ndikuyankhula kunena kuti milandu yanu ija takhuluka yatha. Kumeneko nde kukhala umunthu ndi umenewo takukhulukirani milandu yanu ija yatha. A Redson Munlo ngati akhulukidwa ndi Elson ho Ankaka akhulukidwa lero. Mwayiona pagulu. Komano tibwereni kwa Ken Sonda anachita kubwera kulapa pamaso pa gulu lonse la DPP pa TV aliyense akuona. A professor ineyo pepani ndakhuluka milandu ija ndinakupangira nija kulibenso mapepa lake ndi awa lawyer tamulembera zimenezo. Atauzidwa kuna kuti mukafuna zimenezo mukapange kumzipani zina not here. Koma Nsonda anaoneka kuti wazichepesa Ken Sonda. Ndikuonesa kuna kuti chimene akufuna ndi chikhuluko ndipo apitirize ndi chipani. But what happened next? Kunapezeka kuti kukhulukidwa kulibe, munthu kuchotsedwa ku chipani. Pa anthu onse amene anachosedwa ku DPP Ken Sonda kanamusiya because he is the one who came on public. Dziko lonse ndikudziwa. So pano chipani chosakhuluka ngati chimenecho tinene kuna kuti atatiyeni mukalowe mboma. Boma lake liti. Ifetu tikufuna boma lodziwa kukhulukira anthu. Tikufuna zisogoleri odziwa kukhuluka, azitha kukhulukira anthu. Mwayiona meneyo. Amayilinda kunje anapanga block
convoy ya president anamangidwa ndikukakhala kumaula. Ife tinasokosera pa social media. Dr. Lazarus Makekathe Chakwera anaonesa mtima okhuluka kukhulukira Linda kunje kumchotsa kumaula pana kupanga za banja lake kulikonse kumene aliko. Kukhuluka kumeneko. Tinayankhula za mwana uja John Musa ku Blantyre zokhuza chamba. Chonde Achakwera anaonesa kukhuluka, anamukhulukira amene uja. Mwayona ameneyo. Koma Achakwera omwewo kuti akhulukire anthu awo achipani chawo aku State House mwaona akukhuluka bwanji. Kukhulukira anthu a DPP anakhulukira Matindana kandi Henry Musa kandi andani aja anakhulukidwa atapasidwa zaka 7. Koma Dr. Lazarus Makekathe Chakwera anakhuluka milandu imeneja. Palibe amene anayikoka nkhani imene mpaka nale. Mwayona imeneyo. So pano chipani cha Malawi Congress Party timanena kuti ndi chipani cha nkhanza. Koma tatiye ni munthu osakhululuka sangalowe ngakhale ufumu wakumwamba. Kuti munthu ulowe ufumu wakumwamba uphunzire kukhulukira anzako. Ngakhale Yesu ananena kunena kuti ngati nzako wakuchimwira uzimukhulukira 70 times 7. Bible limatero. Komano zipani zanuzi zimakana kukhulukira anthu. Mwayona anthu ena kuti alibe ndi zifukwa zomwe mbiri zawo zoyipa ku DPP sikuziziwa kuchotsedwa mu chipani osakhuluka osafunanso zokambirana kuti kambirane pano. Nde ine ndiwapange congratulate Commandant Redson Munlo amene ali a Secretary General a Malawi First Independent Coalition for Civic Education komanso mass movement chani economic what bungwe la olija. Ndi ayamikire kwambiri kuti apanga chiganizo chokhulucho chojoina chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo ankaka apanga chiganizo chowakhulukira Commandant Redson Munlo. Tikamati pa dziko panopo tikhoza kukhalapo nthawi yayitali. Nkhani yake ndi imene. Iweyo ngati unabado osakhuluka koma kufuna ukhale msogoleri wa anthu asingagwiretu chifukwa Malawi ndi opulupu zawo. Dzana lomweri convoy ya president inablokedwa ku Blantyre kandi kubangwe kumeneko chifukwa pa ichachai inablokedwa. Anthu ena anagwidwa ndi kutsekeredwa kuyamba kuzengedwa milandu. Dzana lomweri kandi dzulo tikumva kuti Director of Public Prosecution wakhululuka nkhani jasipitiriranso tikufuna anthu amene choyamba adziwe kukhuluka. Chifukwa ngati chipani cha Malawi Congress Party chikudziwa kukhuluka nde kuti zinthu zina zikhala zosadira. Choyamba ndi chimenecho. Chifukwa nkhani imene imatidetsa nkhawa Malawi tonse ndi nkhani ya nkhanza. Kuna kuti MCP ndi chipani cha nkhanza. Koma lero lino nkhanza zija zasintha. Malo moti tione nkhanza tikuona anthu akukhulukidwa akutulusidwa ukaidi DPP mosasankha nkhope DPP akhulukidwa. Lero anthu simungayankhule kuti ankaka banja akhulukira Redson Munlo. Kodi aja mate Henry kandi Musa anakhulukidwa aja anali ya chipani chanji? Kodi Dr. Bakiri Muluzi akhulukidwa milandu yaweja anali ya chipani chanji? Anamangidwa ndi chipani chanji? Zaka zonse zali omangidwa Dr. Bakiri Muluzi akhulukidwa nthawi imene ya Malawi Congress Party. Kodi zimene zozo sizifukwa zokwanira zonena kuti ife ya Malawi tikhoza kuonapo kuti apapa pakuonekako kuti to apapa kuyenda bwino. Mwayona imeneyo. Nde ine ndithokoze kwambiri Honorable Elson Howankaka aonesa chikondi, aonesa umunthu, kukhuluka. Number 2 Redson Munlo anapanga chisankho chabwino chonena kuti akajoine chipani chimene chikuoneka kuti ndichowezuka komanso mkati muli bwinobwino, kusiyana ndi kujoina chipani chimene chikuoneka kuti chowezuka chadengula koma mkatimo ndichola muli mphusi zokhazoka simungakhalemo muli faya yokhayoka aini yake sagwirizana menemo. Zimenezo ine ndikanauza Munlo kuti akulu mwaponya. Komano with this direction ndifuna ndikuthokozeni. Ndithokozeso anthu ena amene aonesa chidwi kuti ife sitingayimitsidwe pa ndale ya ndale zinaziyamba kalekale sitinaziyambe fa cha DPP ngati china dausi acha kuona kuti ife sitingayimitsidwe tu pano
ife tinaziyamba izinu musana badwe inuyo muli ku America mukuja mikaka ife tili ku Malawi Young Pioneer tikuendesa zama Young Pioneer ndali tinaziyamba kale nde wina kumuyimisa ku chipani sizutando zanga imendali fa ndalezo ndezili magazi ndi pamene maona kuna kuti andani awa adausi akukapezeka ku misonkhano ya MCP kandi kujoina kasi kujoina koma tingoyamika kuna kuti he can never be stopped. Let me tell you, there are some other people in this world who will never be stopped. Olo inimuta yese samantundu wanji. That is why ineyo Ben Longwe ndi manena kuti ndine tera nyani because I can never be stopped. Nobody will stop me. Bazimene ndikupanga. I'm determined to do what I know, and I will do what I know best. Chimeni machidziwa. So in this world, guys, musaganize kuna kuti mukakhala patsogolo pawina aliyense. You have the powers to stop and kwauza ina imani ena zipita na. We are living in the modern world. Aliyense ali ndi ufulu tili mu dziko la democracy where no one can be stopped. Nde adausi can never be stopped. Tambaso kuti amayi chitsulu anali kumeneko achilenje kama achilenje nda anali kumeneko. Guys, continue doing the work. What we need here is not the change of the party. What we need is the change of our country. Tikaika mitu ya tu pamodzi ndikuona kuti tingatani ena waso abwera azajoin, then we continue. That's what we want here. Yeah, ndezinazi tenti zisiye tipite patsogolo tione matso atu patsogolo tipanga chani chimene tipange ndicha tingokhala basi pa social media basi kunyoza boma akutani amene ayenera kudyesa anthu ndi aboma tikatukwane tizingwatukwana every day kuzuka kuti yeah zimene zozo ifeyo tikuti ine Ben Longwe ndikuti ndithokoze kwambiri kunena kuti Munlo akajoina chipani anthu amakhala ni mafunso lerolo tu mafunso ajayankhidwa ena kuyankhula zinthu zawo koma let me tell you Munlo anali munthu osalandiridwa kuchipani kwanuko kumachokera mwano kumeneko kumayankhula za mwano ajochi chaponda kumayankhula za mwano nde Munlo aja anali ndi decision yokuti angajoine akanatha kupita ku UDF koma asankha kupita ku MCP imene nde democracy imene pita ndi kumeneko because the challenge is we want to fix this country. So how do we fix this country? Tentibiteni kwa amene akuendesa boma tikhale nawo pansi tiyankhulane nawo tione tiapase my ideas yathu tione kuti tingapange bwanji. Ndikudziwa kuti wina wake zikumpweteka amene zimpweteka ndithu mpaka na tsiku lina azavomereza kuti azoonadi izizi ndizoyenera kuchita ena azabwera pambuyo. Nde ndithokoze kwambiri anthu amene mukuchimvesesa chinthu chimenechi ndikuyamikeni, amene simukuchimvesesa ndi vuto lanu limenelo munabadwa osamvesesa ndipo ife sitingathe kusegula makutu anuwo ngati inuyo mudabadwa gonti mwayiona. Nde ine Ben Longwe ndi audio yanga yayifupi yachidule mwachoncho ndilekezeka yepo mwepa tikapeza nthawi chifukwa ndikupangira pa phone kapeza nthawi tibwera komano. Let me just encourage a Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndibo malawo kuna kuti continue living this life of forgiving those people amene mukuona kuna kuti ali ndi vuto ndi inu, ali ndi vuto ndi boma, those who are coming to you alandireni. That is like the kingdom of God. Kumwamba tamandira anthu ochimwa amene achimwisisa akuti amene amachimwa kwambiri amakhululukidwanso kwambiri. Mwayiona ameneyo. That's the kingdom of God. Nde anthu ena amene sakuziwa ichi kuti ndi chauzimu, they cannot understand this mystery. Kunena kuti forgiving is Christianity. Forgiving is spiritual. Kukhululuka ndi chinthu chotengwa patali pa dziko pano. Pali anthu amene anabadwa ndikumakalamba ndikumafika zaka 80 koma kukhululuka sadziwa. Mwayiona ameneyo. Kuti akhululuke sadziwa. Pitirizani kugwira ntchito ndi anthu awa achina nkakawa odziwa kukhululuka. Kukhululuka tifuna mtsogoleri azidziwa kukhululuka, azilandira ana ake ma prodigal sons and daughters olowerera azialandira amenewo. Inuyo mwachita chinthu chamtengwa patali and ndifuna ndikuuzeni kuna kuti what you have done the best more than ever.
chimene olo satana samayembekezera. Machiona olo kundimako kwa satanako akudabwanso kuti iziso ndeziti iziso izi. Yeah, then Matia ndikulimbikiseni Commandant Redson Munlo. We are still together ku Malawi First Independent Coalition community kugwira ntchito. We are still working together. Ndifuna ndikuuze ndizimenezi. Ndipo chimene mwachitachi ndi chinthu cha mtengo apata. Kusiyana kuti munthu azingolubwa ine mwakuti koma chipani chako kudziwa kuti chipani chako ndi cha UTM. Ayi Redson Munlo mwachita chinthu cholungama kwambiri kuzionesera kuti ineyo sopano ndine wa MCP. Mukamandimva kandi kuyankhula ndikuyankhulira MCP yanga. Mukamandimva kandi ndikupanga izi ndikupangira MCP yanga. Kumeneko ndi kukhala. Kumene timafuna pa dziko pano ndi kumeneko. Ambuya akudaliseni kwambiri bwana Redson Munlo ndi anano. Ambuya akudaliseni Dr. Lazarus Makathe Chakwe. Akudaliseni Ayosoni Huwankaka. Ndi nonse ife tutakunyozanitu takunyoza. Osati sopa ngono ya. Kukuluka si chinthu chapafupi. Professor Arthur Mtalika sanga khulukire nyasi zimene feo takupangira ninuyo muka akanakhala kuti ndiwo sizikanatheka. Koma you have done the best. Ineyo ndi yamike kwambiri ne Ben Longwe. God bless you and have a wonderful day. Tuonana madzulo pano. Ndibwere ndipange analyze bwino ndipange so finalize zimene ndayankhulazi. Ambuya akudaliseni. Thank you. Okuledomvera amene Ndime abambo Charles Ben Longwe amene ameyamikira chisankho chimene bambo Redson Munlo apangapo joina chipani cha Malawi Congress Party MCP. Ife bana Nyasa VoiceBox mwachizolowere tikufunsani nomvera kuti kodi mugwirizana ndi zimene bambo Redson Munlo apangapo joina chipani cha MCP komanso mugwirizana nazo zimene bambo Charles Ben Longwe ayankhula pa nkhani imeneyi. Mutiuze ma comment section musimo kuti nanunso maganizo anu komanso nzeru zanu zikhoza kumveka pa channel pano kuti enanso atha kukambirana nanu kuti nkhani imeneyi ndi yabwino kapena ndi nkhani yochititsa manyazi zili ndi inu Malawi kuti mujaje nokha. Once again, thank you for tuning into Nyasa VoiceBox. Don't forget to comment and subscribe. See you on the next one.